whaafonga o te paitawina. A lea aso, ma lea i tu aso. E lei loa e se kasi. Lei loa lava e angelu le rangi. E lei loa fo i e le atari. Nā o ta māra. O le manatu au tu le rā una tusa o ma pasolonga tusa paitau maso le whakasa. Apia. E lei silopia le tō e le mata. E lei silopia le tō e le mata. Nā sa paitau ina. Nisi nei o a onga Yesu kumo le maunga o ia. Ina o alata lata, le taimi o ona kōpua ngā maona. Ua ia whaamatawa ina ai, matali ai nisi o te siku. E a ngai le taimi e o mai e le maa rōre. O te siri o tu ina so e tai tai o lotu i teia i a Yesu. Wāua na tau tau lama lama, te pasoti ati. Aisea, ono o le te tonu te mārore atua, o tā ima mai e Yesu. Tā lofa i e le te tonu. Tā lofa i e tofu pēra i le tino mārore atua. Wāua na tau mana o mia ni wha ai doma, ma ni wha aina matautia. Ona whātu āla tō te tōru pēra. O le pasiri ni aso o le kātou whaora. I le aso ma le taimi e o me i le mārore. E le o se pasiri le tia mana. Ai o se pasiri tōku tōku le mana o le. Ai whai mai e sūtu ko le kātou mutu. Ma kātou te kōle i le aso. O le ai tu aso. O nā o le atua nasi. O nā o le na whaia le rangi ma le raro rangi e nā tiko. O tangata o whautua i a Yesu. O le o sa'i e atua o nā tō fia mana. Le manuia mai e atua o nā tō nā. O tōmi o nā tō ka nā. O nā tō lava o i aile ami. O whaapelifo i nā tō nā tō roto. O te tau ia i nā tō le manuia. Tula ko ai kana ta un. Asa ka mana tu ta ua le ala le lei mo ta tu uma ni ta e fa ko. O se fa ta sima ta o te. O se fa mana tu na ia ta tu no fo ta pe pena te. Mo le mana. O le taimi o lo o ia. Ai o le manuela o yo to a aro mo ma to. O se pā moe moe te tau o ne nau ki ai te nata. O se o tātou atu. Ina ia oro te nata uma ni tui o. Ia le atua ni ria o o. Me tō au ai mai o se whaidama manino lea. O le nau o aki o aki. Ia ngāru koe whaakasi te nata uma mo se runga nai o nuia. O le whaidoma o tō whaatua tua i te. E whai tā lawa wha moe whape nei tangata e ngā hue mo se tau. Ona, e tere ngā whenga e whai a pēra. O tangata e ngā le manuia, ai rei te pia e ngā. O tangata e wha pito le rato wha ai nā o rato nā. Ai ole ai tu ai ngā manatu e wabe ai, ona wha pai te asa maria pai te tā. O tofu. E au soe ni tai au, tofi o nuhu, sui o te maita i na ka mako le au fia i ono tuwaka ma whaare. O le fina mako le au. E pei o na ere ni tai au, e le tavari le tangata ma le atua e le whaatua, ma le motu mau. Nā wawali ma le whaamarosi e le sanga ati nae, whaare leia ngā taifana. Wāwhi o amana tuku lama pai. Wasa mua kai. O le mama leo tātou pao. E au ina whanatua e tangata. E le nā o le maa lo e whaapapau o tātou wha moe, a o tātou soi fua maona i le naro rani. A ia tātou ngā lue kunoa. Ia ola tangata uma e whaapapua ia. Ia whaapeo na tātou whaia e kusa mara.
O Yesu Keriso, o ia o le whaairongo e māloa i aero le atua e maki. O a bea e tara le leina o mai e le narolangi e Yesu. Ma ele o whaatuburia ai le tō i le kaka. Ma ua tūmati e ai le tangata. Ina ua ia i loa atu le whimaharo. Le maliuti ngā o tātou i whaono i Yesu Keriso. Rona te tūmani māloa mai i tumaha. Afu ai. I māloa. Tumau te pēle tōle ni inga mane whaakunu. Nei te i o whaakau. Amen. O le a tātou whaauaru tālu. Tātou bifo ma te tālu. E tua tō tasi pa i nei. E tua le tamāne alo ma le ngau. O le atua e la e le mata mo fia. O le atua e te tau i aini. O mātou ki ia la o fio i lo wama lelei. Ma la koe whaasoa i mātou wola ni kai au. O mātou te sāna e manuma i manuia. Ono o lau. O e whaia po i mo i mātou mea lelei kuma ni kai au toa. Ma le mātou. O manuia so mātou atu. Iona tai se ia o lava ia mātou whāna. I ia la o fio e au. O mātou koto mai o umano mātou kutua. Ono le nei whaamu e moe o e walau na ai o mātou moro. Le nei tua. Mai a toi whaola o inga whaamu e moe mo tangata Samoa. O mātou vi i ai lau. O wāro o mātou le whaamai mai lava i o whaamu. Whaatai te atua i rono. A wala mai e ngā wenga ngā lo. I stama ko sida mo ngā tāna wenga. Mani ma te whaitai ofis. Ai mai se e o whaatuki ina ni nei whaamu. Nei a mātou ngā rua i whaatasi pēr ma o mātou tangata. Nei a mātou maua. Mātou whaako ia toare mi inga i la o fio o o nei a kukona. A tai mo rau tusi pa ia. A bea ma whaatou tolu mo lau i ala o mātou sāwai. A tai po i la o fio o o nā tuai. Tau to o rua i me bea i nā tolu. E whakaruina i o mātou toto mo o mātou hanga tō miona e ala i o pere i o. E atu ai. O lau fio. Tōnu mo sa o fusi. Mātou te talo mo i lotu whananga. E whakamaharo o mātou i whakami. Wha mātou o masala mo o mātou o leo te alikie. Ia e arofa whakamaharo. Ia bea e toto lo waru pere o Yesu Keriso. Ia mamama roai. O mātou te talo le alikie mo o whakamamiana. Mo le au whira e me tai ai. Mātou whanau ta inga ia mātou ngāna koe pea. Mo ruma pira. Mātou whaatasi ai mai roto makasi maranganga e kasi. Ia ruma e pea. Whakamamia au whio sui. Nuu māpi o anga o whaatasi ni. Sui ka mai tae o ka māti ngā o mātou whaatasi. Sanga whaatele la o whio lo rātou tō mai ma lo rātou mārosi. Ka ia olo a mai manuia rātou māti ngā. E mātai whai. Lo vangia la o whio ni stāwa ni tāna nuenga o whaatau anga mo ngā Faigafaiva. Pere ni stāwa. Wai pere mārosi te tino mo le tō whāna unu. Mai lau ki. A wāna venga o tō whina. Mo se manuia o tangata Samoa. Samoa nei māki. Mātou whatalo fo i mora pūsika mo tāna tuenga. Nei tai au o wāna winga o rāmata ni. A manuia lau whio i nāna. A wale ata mai mai mārosi o wāna whaangasu ropa. Mātou venga o tāna. Mātou te tālo ke ati e o whaatuke inga le nei whaamina koe. Ma e o langa inga le nei whaamina. Lātou maua pēr le ana nei mai lau. O li i fō e mata mai o fisa o le a whaatau taia le nei o
ana mia lo tio ia Samoa. Eu não tai para mado, para ir calesia, tamama tinasi o plano ia mais. Mania Samoa e para mado mai o oro foi na Gataifale, ona não. O mato talo ia o tuna. Mas talo le o a tangata vai ia ila. E o como te dio. Aqui de uma mania o tio no mato tua. O le lofa si yeso e esse permisso o mato lima no mato pau. Mas mato tana va la to malo na va. Uma le ia mato uma nem sei o fa. Faigafaiva, ia o mamanga, lo tai, ia nei tula o tatu atu I aunga ote, o atu ma palalo, tio ma tau tai. Vai muleba mane falo te tawai ke ko tula ta o fo o na de tua to tonu le mai o na pa ka ko mo ko ta tu ka ya ma as pa ko e tuai e pa ya se se ko ia na mo ta tu ma ta nei le to mai na mo ri ka ko la po ma lo sa mo ya suna Pafena i Taulani. A wata tu Taulani Sikia ke tua, tato tu Taulani tato Mahtama ni yasu. Manatu leo le taua kua na yanoa, a tau iana le kua e la. Le tai au tato sifai e rofa malema te le tua, ia tato abele yuta, ni leni fai tau fia e le lanu. Wa na le ai no na rofa na tato te le fata na le aso to faina ai le fai tua se fa talanga e se pe fa atu na mo le fata tato o ai ma futa le tato ma kana nei ia ma no uma mai te ba fai la uma ia ma ko mo to ta wa ma ta yo to lava su yo me se foi suita mai tai o nuku māwhia na te tasi tonu o tātou o tunu. Ia le ngā whawhitai lea o nā o te tonu tā ua lo tātou whisiwhai wāwara nata. Ia tau nei o ministā, ia mai ministā Mulango. Tau o mea tātou tāna luenga, I ero te tamu o tātou no tātou nei na ma wewhata a tātou ki roki. Ai te le, ma noa noai, le sao tātou, whai ene maua ke ina whakatei. Ai mo e lea ngā whakatai le tai au, I loa teimi, a loa me le a maua. Ai lei whai atua se upu tai au, e tau pēna whai o atu le sui no fau wa iai, Tato foi na maro e a tula matof na to si fie to foi atu no fie o maro to ver tu na no fato a non foi na feito ya con le suma fa bene mi tabla ni
seti o ia lea le pule fomo le tātou tanga pe mo whātua ama Faigafaiva wa tulai mai fo i vai tau na te tau o ina tuti vea ia ma te tai o tanga le mo Faigafaiva mo i tonu tau sama o lea whatua te vai o le kua tonu ai asu e tāru na Faigafaiva i makaka eta Fili alo i ai e suma ka venena tau langa ia nā te tau o venena tuti sa tau ame mai fo i nisi fo i o tau lāti o tunu o mea mangele ia e le whai fo i na ngaro ona whai waro whima e manisi mau e tai fo i tai mo mua ngā gara whao au na walea tato tanga ringo o whasoro ia mai o sui ngāma me lei riari e mai mo le ngate na pule a toi whai whiau ia sa wai pātonu tau le abe mo moni mai a whiau le sau tonu a ia tātonu me tau whai ia ai whawhere a toi le ngā ngaloria o kima whawengaina e mora suma e kule o seti ia mo mori atu whawhai tele me fuofola ni asu ia o te whiwhia fo i e whaari aro ia atu tula i atu o tātou CEO fo tātou tanga mo whātua amo Faigafaiva ia e whio mai a siuseu Dr. Siuseu ia o ia fo i leo wana tau beina na tanga mo le whatua a tasi o nasu tāru na tūlani o tau awe ni tanga mo whātua amo Faigafaiva ia e whio tātou ni mai whawhirai mana nana whātua ia o lea e fo mo tātou o wak o lo ngai e tama kura o tātou wak e tama se ono lea wa ia i tūlanga o tūle mai ni tōwhina fōne i mai le tōwhina lai tōwhina lava e te tonu e au ngā mo le amataina ma whāma mai o tātou la wenga o tātou whātasi fōi mo le whiunga le Ministara o Lango i awa ia o ia lea o whiwhia fōi e kāpereta ia ma te whāwāru e tūlanga o tau wenga o tātou tāna wenga Pata on Faigafaiva o sumea tui o tātou FAO ia o tātou makuta whanei atu ia le nana whaatai nā tātou o whamakoto na whamakoe o tātou tāna wenga o le ngangala mai o tai au nei o te manatu o si tai au tā ua nei o tātou makuta whoi o sui o tātou whawhautua whātuanga ma Faigafaiva le tonu o tātou tanga renga o rātou whai wāra whima e whisota i sa o ai manu ma whio anga o lo tūlanga lava o le lango inga o le ati na ino o tūlanga tau Faigafaiva ma whātuanga a tai au nei le paia mawarunga o le tātou mawhutanga o whatau o le o oman nei o tūlanga lava o leo tātou mai tau i langi ma le meo tātou o i mai tau whawhitauli mala whanatula ia o siti o tau soifuanga ma le tele o no ai o whawhitau sa tātou le mana tunatu o le a o mai e tai o no tūlanga suimo tau ma me uma o mai nei tei ia e le moe no ai le manatu o tanga lena ma tātou whainga maro e te tau na tātou tātena pēr i le tūlanga le nei o le lava ka mawha mosi o tātou tunu na e le tātou nunga wha o onga nei o le vai o Polokalame o whawhainele o tūlanga o ngata i whare o tātou ia o i le mawhua i o na ala atu tātou wa onga nei o kuasu nei, tai au, ia e au whanga poto ma mai ai sui anu. Ia, o te awhi o mai na tala mai au sei whaasoa atu tātou tāna wenga. E re tau whamatara ina le tātou oa o sami. O lo i tātou alo ngata i whane na tamai. O lo le lava tātou toifua mo lo maisi o tātou o tunu. E tua i ai tau mawha mo le tunu. Malapa mota ia o a uma mea o ngā sami o tātou
mori mawina mai le matawhanga e tau lea matua. Ia o tātou loa o mamasina fia le tamawa ino fua le tuloa mō tātou. La itia mea o tātou whakopo e ala i whawhailelenga, ia matulanga ngā benga whakopo. Ia alo te lepe me alo whale tua fua mō tātou i teimi uma maso ina. Rono winga te tā wai tā ua mō tātou. Le rio, pui pui, leo leo, ia mai ei tūlanga whatu te reina, mori kumana. Wai ei lava tatonunga e tātou te tāpena pena mō tūpulanga o lalo o e tunu. E tātou te tāpena pena fōi mō tūpulanga e ki whana nau mai. E tātou te tāpena pena fōi mō wasko whane tonu e tūle mai. Ale nganga ma le ano mondi o Polokalame ni. E tātou te tilo ai ina te tere mō mai. Tana wā matana whati ngā rouma. Ma matana saumatani. Mo mawhana whana, ma maru o ngā sami to vai. O ese wi ngā tau o mai. Ona ero leo lea fia matele o oa whare ngā tūrani. Nero me sa tātou wolan tātou. Mai o te tātou o tātou muli mauna umalawa, e tātou umar me sa tātou geli aso. Aso iana ora e oso se ama ni tāwhanga, e sa wari no teile, umiana e teile e whaka mai. A leo ni ofa nā tua tui tui, sea funga mau, sos koe ngā mea se isi, le ngata fōi leo ia, i a lalo uma tātou e moga lea roa. Whapena fōi. Ia whapena fōi i a au me mo whapena tu mota, whai sua a di au, limu, mariri, o a limu mea ia mata lelei, male tēro lea noa noa. Tātou oa whanatu, sa tātou oa i whai. E tai ora vai taru nei, ia leo o tau mori mau. E o nisi sa whatamala i aso, ia pāre whanai, urule avaniuki, urule Clorox, ta lepe am, ia lara no tula i mai, lesi se futa o sama mō mai. Leto e mō seia, o leanga tulanga iai whawhai lele mau, o anu e mō wai tulanga o me whapena. Tari whamani ar mena, ia, tātou wai, tātou leto e mō tere kororo me pesa tātou e. Aisea, ua ma lepe uma le ano whale, o mea whale nā tula. Sāno wa ai fi mota e se nei. E tai ele o moe no ai, tau whainga le mo whato ama whainga Faiva. Lea tō te sirisira. E a ngai e toi whaamapu, e whawhai lele ngā. Me tō tino nei le tātou tino. E rasa wale tōsu tau Samoa tau na i atu tātou whasua. Mai whawhitai e tūmano ma Samoa. Rola o lama i tātou nei. Ia, e ui lava i nā tātou dirifa e rei tātou tupetere o maua. O te tāu, o le tau ma mawhai e tau. O le tu tāu e nā. Kai rei se si me siri nā e no tari e uri suare tunu. I me e whai atu. E leo o tō si sira, ia o mai atu tātou diri fufua. O mai atu tātou ati au. O mai atu isi tātou me umai mo mai tu lama de masan. Ave foi lá o tu lalo de Samoa, vai tātou sea, vai tātou fuma, vai tātou tui, vai tātou vanga. Vai uma me nai whawhai lele uma. O tātou matai aina sa tātou ulai, vai tu lalo, vai le ipo. Vai uma isi mena, o mena, sa tātou ola mo, tātou tui. Ore ano moni na tau whai atu o tāna wenga, ia o onga nei, ia alo, o iai fi mota nei o tātou. Mai moni a iare ngā whawhitai, i le lamolamo sua. Ai tū malo umalawa, ma o tō whiau, ma o tō sui anu. Mai se sui te mai tai anu, ia ono o tātou Polokalame nei. I la o tō o whai o tātou malo.
ia o whapena whako umana tātou lama i umawhi o nei no tō wasa i wholai o tō tau lumo no umawhi o anga rasa mafua al prenu rasa mafua al siti nao nu wholai lau tō tau wān tau mo ia a lau tō wafi o mai i le nei tai au tātou i Apia ri sa whata whare apuna rufi i ula Theological College sa i whamaloa a maile lo e sa toa ma lai loa sa le pama i pā o whama babau o tā tufu sa le tonga sa koe motu lai sa lani sa tele sa punawa sa talo ma lai manu sa whatafa ma tā autu wa waito tasi ia sa le gua le nana whawhai nao ma e watu e pēra whamamasi au tāra ma tāra lano ia manu mau i ate o tau tofi o tātou e tau te le whaatani o mai i se whaine le mo tātou o mai tau leo tātou ia e tue whaatani tani ta ngata lawe e sau lesi ta ngata whaise le le koe i malo aina lau whaarau malo malo lava ia e muri atu tani fina ngano maronga. Ale rana mua lava ia ma whama i nai uto au wa ia ma utu mai ka ma i whai au. Ma roto fo i lea wala una mo nei tei. Tato umala, tato tei. Tato ia, ima tau sanga umano fo inga pule sa mo ko ito sa apena fo i sa fo lea to mai. Apena fo i to fili mai fo tato, no mistrata o tato. Alfa tau mo tato o tato. Ya, o tatalo na ni sta. Pato ila faro ma au, ma rosi, o sa, o pale, o tele fa marta to tele tato ke kas o taskai. Ona o le taimi de o ese masoia, e to foi Eto e o ngā tusa futia ma tu mele suinga i o tato iai. Taimi na tato mai tau wa i la o tini. Taimi o tato mai tau wa i solo man lei wa wha. O taimi foi tato wha pe fide mua. Ese mo mea. Rono inga, tau tato o sa. Tau tato lango o par, wha rosi, e o fua le uma. A le o onga la pa iele so, o fautu atu. Le fio atu, le fio mai kudo o tato e tāna rena. O le fio atu tau wāo sui wa ai e galo rena. O le tato poloketi nei o aonga nei tā ua. E tā ua tele, i le tūranga tātou, manu ina rote whale o le alo le tato tato ai. O isi vai matau, o isi whaalau tua atu o le alo, nisi vai whamatau. Ia, e whakena whakuto nai. Batu e whakanosi o uma. E le ngata la i o ngā sama. Ia a o tato vai whakota. I te tonu o ngā manawa le te. Tau sirafia le e ano ai o tato vai tafu. Ma vai tu roto. O loo iai le tele o whanana. O tumpa. O tilapia, mai a vai. Tate o anak te. O whangarosi am tanga tanga aso. Tato o e whao ngā, nei puna oa o la tato tano. O la tato e ala vai san. E fia miliona, matiliona, sua vai, o la e ala wat san. Alai e tu tono oa whanā. Tate o whanā. Batu ai foi marosi tu lá, o leo fa solo tato fa fazendo na Apia. Então vai tato me ai, sa o ta sama foi a tawa. E ele foi na pepete tato lá. Ia fa na to e pinga no mo foi de ai. E mala pele maname. E tato na mai lei me ai e o skida, e fa peke o skida. E ale lava kape ai skida e me ku. Ona olea.
o le nganga maua taumafa. Ma le si mea e tura ma le lei o mene o ka vai whawhanga i tono le. A wai whawhanga hoi le soso. A whai e whawhanga lau lima se lau i a o le lima se lau de nai te sere sere i. Pea mātu tua ma le lei, wā whai te tausi ai lau whamanga le mea whamanga kua. Tu lou tai. Ai pe o la mona na manatu na e abatu. E te a nea minsta. O lo tiute, ma lenga, sa ili mai se leni pa te whaatino nei. E o pastor atu tato proketi miliona lea te lene besu. Ya, o lo tiute. Tana rosi whai kura ma tō kumi. E rei se si o atu e whai mena e rei ki mano o tau. O lo keti nei o whai kure pa ai mato. E le kau o whai nei e whai o whai. Gataifale mai a vai meia o whai kure Samoa e ai. Whamai nei ai sea. Tana whai nei tato te tua. E le sau le sinu e mai lau mea ano ko lau me tausani. No. O tau e whai e whai whai. Harvest mema ape me tausani. O na winga e le tato sauta rua. E le whai le batu na rosi. Ia mago tato mawhtanga o te roe. E ia me whakata i ea soli. Tofi mai ao, e o mago tōtau sana uma. E le kore wa tato tofi tu whasolo. Ia manu pule nuru, sui nuru, masui tina, o teimi, o longa la wina. E sa rosu na whapenu. O tate kore e tio mai a e Yesu. You don't know that. Nganga la mai tato wala tato mara kue. Mai wona inga. O le fua to te. Wana te sisi. O le ma rosi atu ia ma mari ma ta nei. E le ai seisi o mai fai se le lei no oe mo lo ai no mo tu ma lo. O le nai sto mo au. Papena fo ina na tato fai na ma lo. Fai ni sui na fau, fai ni sui na lelei, fai le whaasoa ia opo tangata. Whaasofia, whaasafua uma, e mambia lau tēra le atu. Tasina le tato wheni whapai, ai pēr ngā watu na whamarosi, e te wao ia lau kuata mo whai ngai, pa ia man, o tau o sui, o nu. Te lelo to leo. Te lelo to sao, te lelo to tualau, te lelo to lamato te whamapo e ai, te vālea, e awali o tō mana tu natu ngā māri o tō ratu. E la po leo, tau whai atu le fio. Te si a omu whapene, e o sautana tenu, te o awa rua te ki lau. Te o awa o whako a ngā dimula e ua lima e tana mole te sama. O mea nā tātou te ke wala maloko. Te awa o e tau mawhai. Ia tele mane ano no e tato mago de fafo tangata mai fafo ia ere o ana fora gara tele e talbio tamau ai no na e tato na mago ani ko tato tanga bema ai fale ina le na faftai o sui o tato FAO Mr. Jeffrey Kinch. Please convey my sincere appreciation to FAO representative here in Samoa. We are honored and privileged to have sent our FAO here. And there's been a very strong partnership between our government and FAO bodies here. And I wish to say on behalf of our gathering here this morning and also for Samoa, say thank you so much for the continued support. Please pass on to Mrs. Xiao. And I ask for her continuous support and also continuous guidance for us. We are blessed to have the sector here providing all the technical support, not only monetary but advisory and many others. And Samoa has been so blessed to have that. So please continue your good work and work closely with our fishery department
department, and share with us your expertise to the Suyanuku and Suitina. They are here responding and also willing to support the government as an initiative for us here to service our food security and also economic development to all our issues. Ya, numi tere le tātou taiamo le aso, la ungo no utupunile o le enisio kontana tāua, tātou malo, ya ala auto whenai Mulamu, ia whao o tātou Polokalame, ia whawhenoi ia i whakisio tātou tūmano o le aso tāiao. Paru te reina, i aso a vese whawhawha tātou mai, Samoa o tātou ia whaiva o tātou ngā rena te aso. Te pōmeni. Ya, mori atu whakastai sa nang kō e lau whionga ni sā, ya, ringa pia longa mai maunga sa whaisa noanga lau whakastai mo ki mainga lu tau, i wā koe korama ruia koe o tātou whenua inga nei kura, lau whionga, ya, lako mai, o lea ngā lue lau tanga luenga mane au whia, i wā le maungi o tātou tangata, ki lumana, mori atu whakastai ki mo tere loko mane a lei o lea koe lau whionga ni sā. At this hour, this moment, I would like to kindly give the opportunity to Mr. Jeffrey Kinch, the FAO official. It's your time. The floor is open to you. Yes. And thank you to everyone for coming for this very prestigious occasion. It's an important thing to give power to communities to manage their resources. And FAO is happy to support the government in those endeavors because it is a benefit to all of us and the future for our future generations as well. So I will start. Yes, thank you, Mr. Chair, Minister, the Honourable Minister of Agriculture and Fisheries, and especially you, the village mayors, women village representatives, and everyone in attendance here. I am pleased to provide remarks on behalf of the FAO's Sub-Regional Coordinator, Ms. Yoon Yao, who is the Sub-Regional Coordinator, on FAO's project that supports Samoa's community-based fisheries management program in partnership with CMAP. These partnerships are important for delivering expertise, support down to your community level. This program started in 2017 and is of great value and importance as it aims to develop and manage Samoa's coastal marine resources. As the slogan goes, that was used for the International Year of Artisanal Fisheries and Aquaculture, small in scale but big in value. So the work that you do with your locally managed marine areas or little MPAs or your community projects at your level, like when they add up together, it is a big value to Samoa and also to the Pacific Island region as overall. So the project is well aligned with the NUMEA strategy and the future of fisheries, the regional roadmap to sustainable Pacific fisheries. And these two instruments were the Minister also mentioned these aspects. To date, the program has so far conducted a review of the CDFM program since its initial establishment many years ago. The updated manual on CDFM as a guide for the ministry staff, but also for community members, and supported community and fisheries training and awareness materials needed by the program. So I'm sure you have all had some training, interventions, activities done. But, as well, to the Government of Samoa through MAP for the continuous collaboration in implementing activities under this program, as well as the people of Samoa. And the ongoing efforts in safeguarding your marine resources for long-term food security and livelihoods. FAO hopes that this relationship and partnership, mutual support and respect will continue between FAO,
you, and I wish the forum today a great success. And God bless us all. Thank you. Thank you, Jeffrey. It's an honor to continue our collaboration between the ministry, APO, and our people. Ya, kami mole lau tuata, mababe mai uma, kami mole lau teo madena arpatino tato koe ngaka amaea, o lo tape na mai ka matstina mawhalar. Ya, kami mole tato kisa, ka asoro mai. Apia mai. Fica